Bueno, hola, ya le puse la plasticola y ahora le voy a poner la espumacita. Este es otro porque el otro no funcionó para nada. Es que no se puede. Vamos a mezclar, solo vamos a usar estos ingredientes. Qué difícil mezclar. Si no funciona, le ponemos detergente. Qué duro. Es que la verdad que es súper difícil mezclar la espuma. ¿Endureció? Sí, un poco. Ay, como dice, estoy en el otro lado porque hay mucho viento. Bueno, y ese árbol se cayó un día y ahora ya me traumé y tengo miedo que se caiga. Le voy a poner poquito colorante porque si no, seguro que se me va a volver líquido. Ay, está súper duro. ¿Qué es el ruido? ¿Puedo probar? ¿Qué? Sí. Que está súper dura, amiguitos. Si le pones un poco de detergente. Vamos a ponerla. Y yo estoy usando Citrón. A ver. ¡Oh, sí! ¡Se está volviendo! ¿Un poco más? Sí. Ya. Se está volviendo, chicos. Le voy a dar un 5. No lo puedo creer. Wow. No puedo creerlo. Es que no me funcionaba y ahora... Solo que todavía no se está estirando tanto y no se junta todavía, pero se está haciendo. Y si me ven que estoy un poco rara en mis ojos, es que me maquillé porque ayer fue mi baile festival en el colegio y no podía dejar de llorar de la emoción. ¿Y si le ponemos más? Ay, porque al final no se va. Es súper facha porque yo le pongo y como que se mete adentro el detergente. Ya se va juntando y me encanta. Subir todas las partes. ¡Ay, qué emoción! ¿Te echo más? No. No se junta. Primero como que sí, ya se juntaba y ahora... Voy a echarle más plasticola, de hecho. Voy a echarle un poco más de plasticola. Gracias, mami, por comprarme plasticola. Ahí prueba. Bueno.
Casi me encanta. Uy, me manché. ¿Y si le pones crema? Probar. Un poco, porque como el otro no me funcionó. Ahí, solo ahí. ¿No? Sí, no sé. ¿Por qué le pusiste tanta, mami? No, no funciona. A lo mejor es detergente. No. Fail. Primero como un 5 y ahora mezclado un 5 y un 6. Porque me pusiste mucha crema. No, pero no endurecía. Le voy a poner más plástico. Ah, y miren esto. Tengo acá un slime que es negro y ya se me endureció un poco, miren. Miren cómo es súper... Esto no lo compren. Y menos negro. ¿Eh? Chao, voy a cortar un rato.